wayenguthanda babizela kuye ngokwakhe. Haleluya. Ngoba uyaqonda uba if abantu beza bafike bahlala kuye bazofika bafumana ubomi, bazofika bafumana amandla, bazofika bafumana umthwalo okhaphu ngoba uthe eyamijokhwe ilula. Haleluya. The reason why man uxela imfihlelo, the reason why abantu bethi thathi inkosi umencaba ye ebantwini enkosini. Haleluya. The reason why abantu bethi ngikhutyekiswe ngubani, it is because ebeyomamela ilizwi likabani lafike lamkhubela isizwi likabani. Emveni koko athi andiphinde ngaqawe because umzali ubani undikhubekisile, umzali ubani ushumayele ngam, umzali ubani undityozile. Haleluya. Ngenxa yoba akafikanga konzeni wahlala kuYesu. Haleluya. Ufike wahlala phi ebantwini, abantu banyathela abantu abangoYesu, abantu abangoThixo. Haleluya. That is why njengokathi Yesu suze konzeni ufike uhlale kumama umfundisi. Haleluya. Suze konzeni ufike uhlale kumzalwane. Haleluya. But as basawuzile apha kwi-kingdom of Christ, now lithi zikaThixo kule kingdom hlalani kum nam ndihlale kuni. Haleluya. Akavumi uYesu uba uye phaya ufike uhlale because uhleliswe ngumngani, uhleliswe ngutshobi, because one day utshobi uzawuphoxa. Haleluya. Baninzi abantu abahlele lokusinga mhlanje baphoxe ngabangani babe bathembile. Haleluya. Baninzi abantu namhlanje baphoxe ngabafazi babo bebathembile bayeka ngala nkonzo. Haleluya. Baninzi baphoxe ngabayeni bebathembile bayeka ngala nkonzo. Ngoba xa bafika enkonzweni bafika bathenga amakhosikazi wabo, bafika enkonzweni bafika bathenga abayeni babo. Then one day wabhuda umyeni waphudika lonke ibandla lengu. Haleluya. That's why uYesu ngoku athi mna ndinguYesu ndime emnyango lenkosi, ubani othe wavula ndifuna ungena kuye ndihlale naye, akathi ndihlale nabo. Haleluya. Wafika endlini kaZakeyi, wathi usizo lufikile kulendlu, wabengaceli mnquba, wabengaceli madonga endlu, wabengaceli bazali bengaphakathi endlini, wabesithi lufike endlini kaZakeyi eyinhliziyo kabani kaZakeyi, and then wathi njeba kufika usizo sizohlala naye. Haleluya. Nyami Yesu wafika wahlala endlini kaZakeyi. Abantu bacinga uhleli endlini kanti uhleli enhliziyweni kaZakeyi, because uZakeyi wavele wavukhwela emthini wavula inhliziyo uba uyafuna ukuhlangana nabani noYesu. Babekhona abafundi bakaYesu akafuna bona, wafuna umnikazi wabo ubani uYesu Kristu. Haleluya. Nangoku uZakeyi bathi bendumzela besithi hey uyaziqhatha ngoku, besithi hey akayazi nawe Yesu basizihange na esi, bathi bendumzela besithi hey baba ngayaba liphara lelibuthi irhafu ngetshova eli, wabuza indlebe zakhe ezivalile phi ebantwini. Haleluya. Wafikela yile vesi endihlalani kum nam ndihlale kuni, ningekum aninakwenza nto. Ngoba uZakeyi wayengenokwazi usindiswa if wayenojonga abafundi bakaYesu. Amen. If ever ungajonga abanye abantu zobajonga kanti baphele encwadini, kanti ngojonga uYesu yena mntu waze emhlabeni wabuya emhlabeni wabheka ezulwini, ngoba nathi asiphelelanga emhlabeni ngenye ilanga sihlala kuNkulunkulu ezulwini. Haleluya. That means akulunganga uba silandela abantu esingayaziyo uba bayaphi. Amen. Kulunga silandele osimaziyo ngoba nguye yazi indlela. Wathi ngenqala wathi ngiyolungisela indawo zohlala, wathani nifike nedwa. Haleluya. Wathi babhalayo wathi thembeka kude kube segqibeleni, thembeka kude kube sefeni, manonika isaba sobomi. Haleluya. Ngoba uyayazi indlela. Haleluya. iBhayibhile siyamazi uMalusi izipho zakhe. Into ebalulekileyo kunganqaba yena uMalusi uyazazi ezakhe intoni izipho. Haleluya. Into yazazi uzibiza ngamagama. Haleluya. Njalo indlela ebubomi eyinyaniso